siin oli näituse saate tekst, kus see, kes selle kirjutas, ütles midagi, et siin on tunda materjaliga tegutsemise mõnu. Ma arvan, see on üks kõige parem lause, millega seda asja kokku võtta. Ma ei oleks ise osanud ka paremini öelda. Seda ta ongi, jah. Mõnu erinevate materjalide ja värvide kasutamisest. Aga mis mu edu saadus on? Ma arvan, see ongi see, et kui inimene teeb midagi mõnuga, siis ta ei saa täiesti ebaõnnestuda. Vähemalt enda jaoks. Aga edu teile. Aitäh!